Nimbador sumanen papagayam, itarog daway kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Nabaybayak itinabayag a panawan ni Laika nga anak ko. Takasano, jakmut ngamin amo anaadaan kami iti anak, iti day di Salome. Nunamwak la kuma iti anasapsapa. Naramid ko kumatirumbang. Ngam kalaat mat ngamin anagpukaw iti ni Salome. Ket jak amon no napanan na. Nuamok la kuma iti ti kasasaad na. Naaramid ko matirumbang, ket awan ko matiparikot ita. Agam saanen arumbang nga isider ko ti amin iti day di Salome. Nagruna ka... makadlawak Itay payla sumursurot ti kotse nga adda iti malikodak. Delikado. Amangan naman nagdakdakas dagiti nakalugan tita. Katnuan niya pa iti aramidin da kanyak. Naskan nga agalerto Sana rumbang nga agdanagak. Nakarkaro ngamin amataranta no agdanagak. Iparpartak ko basit ti taray ti lugan ko. Kat agdiretso ak iti kasitgan a presinto. Saan pa'y arimwar ni Mama iti Seletli, iho? Papa? Jaga muno niya talaga ti plan-plan wanda. Jak masirok. Amo matan dya inam. Papa? Ngam sana bale. Ikaguma kapaliwan. Sa bali ngamin ti matmadlaw ko kan ko anakan. Ngam sigurado matadumakkel ti susik yo, Papa. Sana balen. Ti importante kat malapdak ni Mamam iti anyaman amadi apanggap na. Narigat no panuinuyak lata nga garamid iti madi. Papa. Patsak ang maurnos ti anyaman asusik mi iti inam. Ngam ti anyaman adakas ang maramid na. Ket saan ton apulos amay babawi. Agpaiso day ta, Papa. Iso ti anyaman adakas a panggapan na. Tinasken na malapdan. Narigat no adakit di magrabyado na. Iti anyaman apampanunutan na. Balasan ko, nakaluto ka din iti pagarmusaran. Uwan na si Mang. Alangarudan, tagi da sarakon. Ay sigurado ang mabisinan da senyor. Tulungan ka, Nana. Sige nga rod, tapno na dardaras. Ay narigat, ang mga numaong tantano di tapay laagi dasar iti pagarmusaran. Sige nga rod, Nana. Tapno na dardaras. Ag tinulong talaan yan. Talaga sana kayat ni Caridad ti rumwar iti Seletmi. Itay pa'y lang nga padpadaanak. Ni Fausto. Hello, Panyero. Panyero. Adak ita dito'y presinto. Presinto? Apay, Panyero. Anya tinapasamakan ka? Nadlaw ko nga damang sursurot kanya. Iswa nagdiretso ang iti presinto. Anya? Tay tati agpaiso, Panyero. O sige, urayan nak dita. Umayak itamit laeng. Anya tinapasamak dan? Nakadlaw ni Sir Fausto. Isu akapilitan asimina akon. Anya? Pasensyakan, misti. Ngum narigat no jak lumiklik. Amangan no mabistunak ni Don Fausto. Ngum panagkunak. Gusto ka. Napatag ko matipapanan ni Papam. No dinak na bisto amang sursurot kin ko na. Panagkunam. Amo na nga taasi ka tinang surot kan ko na. Saan mo't siguro? Tasabali ako tsiti naramat ko. Naimbaglaangan. Ti importante. Nadlaw ko nga daa talaga ti sabali apang panggapan ni Papam. Iso na lang ta saan tapay nga mo. Nuan niya day ta.
Gala at matapimanaw ni Senyor Amado na Simang. Wen nga rod, di pa'y nagarmusar. Kasano nga rodan? Nakitak arimwaren iti silid na ni Albert. Nilaangan Senyora Caridad ti urayan tayo. Apay numapan ko lang ang tuktukan iti silid-da. Anya kakadilay ka. Saan mo nga aramidan dayta? Amangan ranya pa'y ti mapasamak. Ha? Amumat anapudot ti daranakan ka. Amangan ranya pa'y ti aramidan na numakita na ka. Iso adito'y kalatan. Saan arumbang nga dadakas sa mapasamak kan ka? Di mo ka din nakita no anya ti plate number day ja kotse. Day tangarod kat panyero. Diya ko na imano itay. Tatiadda iti panunot ko. Kat makapanak iti kasit ka na presinto. Tapno makapagkidawak iti tulong. Panyero, Nakadlaw siguro day jay iso alimiklikan. Di na kon sinurot pa di asidega kon iti presinto. itala nga napasamak dayta. Isumuti ko na kadag iti pulis. Iso a posible ka no aka kompetensya iti negosyo day jay. Anya? Dayta ti kunada. Hanggang siyempre, mangisayang kat dapay iti investigasyon, panyero. Sapay la ko mga rog trace no asin day jay. Kanuan niya talaga ti panggap na ken ka. Ayun nga taytan ni Papa. At dapay lang nga tayo presinto. Diyak kaya't ngawagan. Tapno malik na anasakit tinakam ko. Gapo iti pa ng komprontar na kanya. Gapo lang ang iti dayjay alay ka. Talaga nga aging kay ka. Nasakit tinakam ko. Diyak magustuhan ti pa ng isakit na iti babaw ng datita Caridad. Misty, Oh, apay dan? nakaala kon iti impormasyon may papan iti report ni Papam. Iti napanan na apresinto. Ka? Anya ti damang? Sigon iti report, di na kanuam mo no asino tinadlaw na anang surot ken kuana. Pendi namot na amuan no anya ti plate number ti lugan. Naimbaglaangan. Wen nga ron. Oray siya. Nakaangasak mo't ken iti nalukay. Ta saan gayam nga amo ni Papam no asino tinang surot ken kuana. Amangan mat no ni Misty tinang surot ken ka, panyero. Anya, Napanunot ko lang dayta. Saan ko apapabasulan ni Misty? hangam apay kuma. Anya tiyam mo. Amangan no gapo iti panang kumprontar mo ken kuana, may papan iti video. Imbagak mat ngaminan ken ka, panyero. Naskan nga ganad ka. Ininot. Yang panagkunak at di mo nalapdan ti bagim. Iso akin kumprontar mo di anak mo. Aklunag. Hasta talaga tinapasamak panyero. Kunakun kat. Mga nuad-ada na nagatap dayjay kat sinurot na ka. Hangam sabali mat ako tse tinasiputak anang surot kanyat panyero. Tay talang tayan ti adat na. Saan ta masigurado no isungag pa iso. Nabayag sakit din adi kay nagsarsarita kan ni Albert, iha. Makumikom ni Albert kadagiti negosyo yun, tita. Iha, siya kon ti mangibagbagakan ka. Masansan ni Albert dito'y balaya. Anya? Dayta ti agpaiso. Pasaray mapanlaangan iti opisina, no daytay adanas kan nga aramidan na. Ngam no awan, adalaang dito'y balaya. Tita Caridad. Numadaan ka iti waya, umay kalaang dito'y. Saan pa'y siguro nga ita, tita? Nangruna kat amoy yung mat nakapungtot ni Papa. Kapri tinakita na iti internet ang palang kabel ko kinilay ka. Ha! Dayjay kit din a babae iti makagapo? Di mo itulog, iha. Tita Caridad. Siya kon ti mangibagbagakan ka.
Saan ang mabalin na dayjay laang alay ka ti agbalin at tubang? Iso nawaya ka nga umay dito'y balaya. Siya ti makaamo ka na. Di pa rin mo rin ni mama iti siladakan ni papa? Saan pa'y barok? Nana si mang. Maamak kami mo't kanilay ka amapan mang tuktok ijay siladakan ni papam. Nang runa kat saan mo't ama ilimod kada kami. Nga adda saan anasaya at amapaspasamak ita. Adda susik dakan ni papam. Uwan kayam. Naibaga ka din ni papa, no papanan na. Saan, iho? Kala at latan arimwar itay. Nagdardaras. Apay na ta. Jak mo. Siguro, ada na patag papanan na. Siguro Saan matabas tarumwar ni senyor no awan tinapatag apapanan na? Ang amangan no agsublimot laang dayjay, barok. Sa balay. Mala, sana balin na si mang. Kasaritak tulaan ni papa apaman nga agsubli dito eh. Kaya't ka maamuan, noon niya tiin na si kaso na. Anya iti panagkunamdan. Adakin ka dayta, Misty. Amkak ngamin. Nga amangan numarubruban ti pungtot kanyak ni papa. Nubilang taadamanin maaramid ko iti dayjay alay ka. Apay ngamin anadag sinterik nam kanilay ka. Saanan anasken adamagampay laang kanyak dayta. Misty? Nalaing ngamin apo mapel dayjay alay ka. Sakit nadnad lang. Ayas asidag na tibagi na kin ni Albert. Maawata kon. Agimon ka kinkwana. Kasta ka di. Anya? Ha? Saan dan? Anya kumaaga po nga agi mo na kankwana. Misty? Saan akas kankwana lang ang tipagimunak? Anya ngay kumamati panakal day jay ababaonan? Iso asaan apod na day tanga atap mo, Dan? Kasayaatan siguro. No patgak tikid daw ni Tita Caridad. Napanan ni Misty. Adan sa saritaan da ni Doña Caridad, Sir Fausto. Anya. Kasta't amok, sir. Amang ano anya manan ti aramidan da. Ha? Jak itulok nga garamid damanan iti pakaibabainan ti anak ko. Agbalatak ngamin kanyak ti anyaman amadi nga aramiden na. Nasaya at tay may kabalasang ko. Tita Caridad. Ulitak. Saan ang mabalin at ibabaonan nilaang timanglapat kan ka nga umay dito balay, Misty. Sige, tita. Sikat ti makamo. Saan ka abaybayan? Agyaman na, tita. Amok matkit di dayta. Mabit lang tay nakayaban ni Albert. Ha? Oh, apay iha. Ada ka di pariko? Ang mga nudi ka manan akin na awatan. Misty, patyak nga among ti ar-aramidam. Iso nga awan lakit di timadi ang mapasama. Amok ka da talaga kaya't ka kumakasarita. Ngam linaplap dak tibagi. Albert? Ngam nasayat mat. Kasi ka na mismo ti imay dito balay. Anya nga minti kayat mo nga ibaga kanya. Anya na unay ti basol kan kanilay ka. Ha? Namuwak ti napasamak. Anya ti makagapo. Apay a kinabil mo nilay ka. Itala ang nagkita ta, Albert. Nga maipapanpay iti dayta ti kayat mo apagsaritaan ta. Kaputarumbang lang ang mapagsaritaan day ka. Ha? Saan anasaya ti kasdi nga inaramid mo kanilay ka? Kinabil mo kit din yawan mo ti gapgapo na.
Kat tinaalas akitaan. Iti pa'y kaaduan ti tao tinang kabilang ken kuana. Ibagaman kanyak ti agpayso, Albert. Apay nga isakit mo launay dayjay alay ka. Isakit ko. Gaputawan mo tapulos ti gaway na. Ngam kanayon nga iroroman mo. Saan ko apasakitan nilay ka no awan ti basol na? Sa anak amaag, tapno agarami dakket din iti pakaibabainak nga awan matgap-gapo na. Nalawag tinabuyak iti video. Kinabil mo latan nilay ka nga awan ti gap-gapo na. Saan ang kompleto di video anabuyam? Iso adinak kumamat kad ngan latan. Imposible. Awan ti panagtalog ko kan ka, Misty. Anya? Kat dahi ti tandaan. Awan ti karbengam amang pasakit kanilay ka. Iso aday dyan kuman ti maudi. Tano maulit pa'y. Siya ako na mismo ti makalaban mo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya tinapasamak, iha. Isakit launay ni Albert ti babaunan niyo, tita Caridad. Anya. Dahil tati agpayso, tita. Agasam, ta sinidirnakit din ni Albert gapula ang itinapasamak ijay mol. Dayjay manon alay ka. Sa bali ti madlaw ko kin ni Albert, tita Caridad. Ha? Nalaos ti panangisakit na iti babaunan niyo. Akas lakit din. Anya, iha. Awan, tita. Kasayatan siguro no agpakada akon. Diyak maaklon nga ad-adda nga isakit ni Albert ti babaunan niyo ngam siya. Lakit ti itulok nga agaramid manan iti sana nasayaat ni Misty. Kang runaan ti amin. Diyak itulok papasakitan naman ti anak ko. Nasken asurutat iji balay da amado. Kat no pinagaramidan namanan iti saan anasayaat ni Laika. Makaamuditan. Ibagakon ti pudno no kasapulan. Ay, kaasimat ni Laika nga anak ko. No, tilugan ni Misty dayjay. Diyak lakit di agbidot. Agdiretso aklatan iti ayan da amado. Tamangan no adda madi nga inaramid ijay ni Misty. Apay kumaan nilay ka ti pagpupudutang. Di ka makibiyang, amado. Rumbang kumaalapdam di anak mo iti kalukuan amarikrik nana, iti babaunan tayo. Sana kasta nga isakit mo kit din. Naglabas ang dagiti gundaway apilpilitak ni Albert ang mga yan kini Misty. Anya? Nalpas ko na kinasarita ni Albert. Imbaga kon kankwana at kon pakibiyangan no may papan iti personal ariknana. Anya? Itulok mo nga rod aday jay ababaunan. Ti ayatan na? Saan la basta babaunan ni Laika? Nakaadalan. Nakaadal! Gapo kada tayo! Caridad. No saan aga po iti panang tulong kan kuana ni Albert. Sana makaadal day jay amamirmiraut. Nakikidang akon. Jakon pakibiyangan ni Albert no may papan iti riknana. No kasta ti desisyon mo. Saan kanya? Jak itulok amay salaang ababaunan ti ayatan ni Albert. Ne, amangan no nagsubli ni Misty. Ditakan, tainak amuan no ni Misty dayjay. Kapampanaw laang ni Senyorita Misty. Ang si marunumat kan adagos ti amana. Nana, Ay, nakabutbutang ti mapaspasamak ita, Laika. sa anak ama-ama, Nana. Anya ka kadi? Day tati agpayso.
Nakasaganak amang sarangat itinoan nyaman ang mapasama. Ay, di ka agsa o iti kasta. Tano pasakitan da ka. Siyak ti kang runaan nga apektado. Nana, Jack kayat asika ti pagpapasan da, balasang ko. agyaman nakiti panangisakit yung kanya. Laika, Iso adi ka agdanag. Ika gumaak ti lumiklik iti anyaman a pagpungtutan da kanya. Ngamin, Jack kayat nga agdanag kayumat, nana si Ma. Awan ti madingay naramid dito ni Misty Panyero. Ngamin, inunaanan ni Albert. Amo ka pinilit ni Caridad a kasarita ni Albert ni Misty. Ngam nadlaw ko asabali tinagturungan ti amin. Nang runa, kat makapungpungtot ni Misty apimanaw. Kunaklakit din. Pinapudno na, Panyero. Nasabat ko tilugan ni Misty. Kasta una ti panagmaneho na, tain siwat tilugan na. Iso nakarkaron nga yung pagarop ko nga mga nadadakas nga inaramid na ditoy. Panyero, Kat kumusta ni Laika? awan ti rumbang nga pagdanagam kan kwa na, Panyero. Agyaman akno kasta, Panyero. Di kagdanag. Talaga nga aramida kun ti amin. Iti kasta, marisutan ti parikot. Ket saan nga agbanag ang nakakaasi ni Laika. Amom kati, asikati makagapo. Amin dagitoy, ama paspasamak ita. Senyora, Ayok ka! No amokla kastoy gayam ti isang bay mo iti pamilya. Jakla ko man nasyan kan kaide. Gapukan ka. Saan kami ngagkikinaawatan asa nga pamilya? Sikati makagapo amin dagiti mapaspasamak kita. pakawanandak no anyaman ti basol ko, senyora. Di ka agin sisingpat danga. Uray anya ti aramidam. Saan na mabaliwan pa'y tigurakan ka. Agtalinaud akagura ka. Agingkat ingkana. Senyora, Kat agalwan ka kanya. Iti kanito amay kanak iti kuntaway na. Pagbabawyam no apay anagam amuta. Yakla ko man napnapan ijay. Agbabawi akdan. Saan la ko man? Among? Siyak ti masaksakitan. Numakit kita ka akasta, Misty. Ha? Diyak maaklon ang makit kita ka ang masaksakitan. Kasla masugat ti puso. Ngam awan ti maaramidak. Tadyak met mabaling nga iparit ti kayat mong aramidan. Saan man at tila ibagbagam kanyak dan? Agpay so ti ibagbagak, Misty. Ha? Ngam anya nga rot. Saan kamot ang mabalin alapdan? Ngamin. Diyak mabalin abaliwan ti marikrik nam. Dan pangasim. Di nakitahan iti kasta. Misty. Umdasan tinaibagam kanyak. Naksayanan ti pudot ti ulok nga oray kaskasano. Nalawag apang tamanan ti imbaganakan ka, balasang ko. Nana, No apay mat ngamin ang nagbaliw ti panggedeng mo. Kasayaatan ko man no intuloy mo ti pimanaw, idinagpakada ka. Jack ammo, no anya ti na magbaliw iti panunot mo. Ang uray anya pay dayta, Jack ayunan. Nana, Ngamin, ad-adda amadanaganak ita. Ala, dito'y kalaeng, tasya kun ti makaamo ang mga sikaso kada senyor,
kan ni Don Fausto asa nga ili na. No among lakuma, nana si ma. Sikat ti makagapuno apay ang nagbaliw ti panunot ko. Jack itulok asikat ti agbanag akasi. Tanalawag ti impang takanyak ni Senyora Caridad. Sikat ti pagipapasan na itiluksaw na no patuluyot ti pumanaw. Kabaulak alakdan ti marikriknak. Ngamjak kabaulan no si kakit din ti agsagrap iti rumbang kuma asagrapan. Di ako nagbayag, Panyero. Ang mga noon niya man ang panunutan ni Caridad no mabayag anak ditoy. Panyero, pasensya ka lang kuman iti inaramid ni Albert kini Misty. Panyero, napagsaritaan tanti maipapan iti daytoy abanag. Panyero, Agpadata ang mga aramid iti amin. Tapno maurnos ti parikot. Tilagkid daw ko. Sapay la ko mata maurnos ti amin. Sakbay ang may butak-tak ti pudpud no akin na tao ni Laika. Ngamin, jak kayat ang nakarkaro ang maeskandalo tinaulimak a panagbiag na. Damom siguro kadyak na siputan ti panagsarsari tayo adwa kan ni Fausto. ha? Nakitak ti masansan a panagin narasa asyo adwa. Indikasyon nga adda ilimlimad yun. Makamukan niya ti panunutan. Bastawan ti madingar aramidan mi. Ngata? Dahil ti agpaiso. Ngamkas iti nakunan. Makamukan niya man ti kayat mo a panunutan. Maamwak to matlaang no anya ti pudno. Caridad. Sana ka maag, amado. No ti amom kadyak mas daaw. Nagbidot ka. Iso alalaingan nyo kan ni Fausto. Ti agilimad. Tapno saan kayo amabisto. Nadlaw ko iti jar ni Misty Itay. Imukuokken ko na dagiti imbagak. Jay maag a babae. Madlaw amat nagan tirik na kanya. Sa anak amanal, tapno jak marik na. Panagkunak awanan ti panagayat na kanya Albert. Ngampray ti ad-adda asumken arik nana. Di na maaklon asaanin akayat ni Albert. Iso nga uray amunan a mismo iti bagina. Adi na mutin ay ayatan ni Albert. Pagparparangan na lata akayat na pay. Tapno makabalis lang. Talaga nga umay ayonan kanyak tigundaway. Makumikom ni Misty iti panagibalis na. At damit pa kakumikuman ni Don Fausto nga mana. Isu ano wayaak amang ipatungpal iti amin a plano. Aking gang agpaligiak. Jak magustuhan ti kasta panangkit-kitam kanyak, simag. Senyora? Agpapada kayo amin. Ammo. Kon dinaran na. Gapo iti kurak iti padam ababaunan. Saan kayo kumang naagungat, senyora? Ang aramidan mimot kan nilay ka ti amin. Ammo mimot ti pagluglugaran mi. Ang apay Sumartang ka. Jak imbagakan ka nga ikalintagam ti kasasadyok kan nilay ka. Senyora. Agyaman kakit di tanabayag kan ditoya. Ipagpagapuklangan iti kabayagan ti serbisyom. Iso mapasensyaan kapailaan. Ngam adda pagpatingkaan ti pasensya simang. Iso atan angam ti karo mo. Titignay mo.
Di ka aglablabas. Tapno sana si kati ang banag ang dakos. Pasensya kayon, senyora. Kasta kayo matakanayon ka? No adda madilaw nga rami jo, kanayon kayo nga akid daw iti pasensya. Ngamday to'y titandaanam simang. Saan nga iti amin akan ito? At ayunan na kayo tinapintas ang kasat. Dumtag tumat lang ti kanito. Amay kanak iti kundaway. Kat no dumtang dayta. Sigurado kada kayo. Ako kwa ti maudi apagkaak. Senyora? Aganad kayo amin. Iti kanito adumtang dayta ak kanito. Senyora, anya ka din ti mapaspasamak kada kayo. Saan ko mamatakas ta? Makapadanag kayo. Ammo matlagayam ti agdanag. Sika, simang. Senyora. Ipapasyulaang ti mang kalaban kanya. Tay ti kanito asyakmat ti makawaya. Talaga asan kayo apakawanat. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sapay ako mata di nakagura, Misty. Dan, Noan yaman dagiti na ibagakin ka. Lipatem langan, tadyak ka't agumura ka kanyak. di kagdanan, Dan. Saan ka akagura? Misty, Gusto tinangag mo? Saan ka akagura? Awan matirumbang apang guraakan ka. agyaman ak ngarod no kasta. Ala, panawan ka pa dito eh. Dan, agyaman na ka. Ha? Agyaman na takanayon nga adda ka amangan dingay kanya. Pakaragsakak ti kadam iti sibay ko. Awan anyaman na, Misty. Payaban naklatan, no da pakasapulam kanyak. Kunak tumat ka. Talaga nga umay ayon kanyak ti gundaway. Awan lakit din ti agbaling atubang kadagiti planok. Siguradong agbaligyak iti amin nga aramida. Saan dakmat siguro ang mapapasok? Nakapaya kasi dito bagak ka ni Misty, Mama. Talaga anatang kanti ulam. Mama. Mangibabain ka. Ah? Agasang takas iti dayji alay kalaeng ti pakatnagan ti riknam. Nagawan kat ammo dumon. Nangipanam iti utak mo. Puso ti inaramat ko, Mama. Adula amin dayta. Saan na may bagay kan kaday jay ababaw nan? Si kalahin ti mangibagbagay iti dayta, Mama. Ngam saan nga importante kanyak dayta. Gaputa ti marikrik. Minamaag dayta arik na! Saan, Mama? Ti mapuna amin na maagkat ti aramid. Kaya't mo taderderak iti tong patarupam? Ha? Makamo ka, Mama. Aramidam na niya ti kayat mo. Ngam ipasigurado ka dinak tumalapdan iti daytoy amarikrik na. Senyor, makapadanag da ito'y ang mapaspasamak. Simang, Nakaroon da ito'y ang mapaspasamak. Talaga saanin ang malapdan pa ni senyora. isungaro da dya ko ni Kaskas unay. Tadya kaya't ako maro ti pungtot na kanyak. Narigatan. Ayan na aya. Kasla na si putak ida-itay kan ni Senyorito Albert, senyor. Ang mga nuwag sarsarita da. Bayan tayo ida. Senyor, panagkunayo nga ta, kat makapaginnornos da adwa. Jak may baga simang. Tano ipilit ni Caridad ti kayat na. Masigurado ka saan met nga umanugot ni Albert. Ha? Kat mariknak ni Albert at talaga nga ilaban na.
Nuan yaman ti amuna a husto. Madlaw ko ka ni Misty. Anya dayta, sir. Kas masaan ang matagtagariya. Ang mga no dala pang panunutin na, sir. Amo yung mutin anak yo. No dati ka barbaro aka panunutan na, may papan itinegosyo yo. Talaga asus tiniran na. Sa bagay matkit di Dan. No kayat yo, sir. Ibagak ti ka adayo. Saanan, Dan? Sana bali tagkita kami tumot lang iji balay. Sir? Diya ko nagbayad. Di magasak lang tapno maamwak no kumusta ti anak ko. Ay, mabitlaan, sir. Ada ka di saan anasaya at anapasamak ka ni Ma'am Misty? Awan matkit di, Dan. Ala, mapanahon. Sigurado ka iti dayta, Laika? Uwan, Nana. Ibagak lang arugan. Nagsubang da senyora kun Albert. Apay manen nga taaya. Diyak lang mo no apay, Nana. Ay, oo na yan. Talaga asabalin da ito'y amapaspasamak. Nana, Madandanagan ak Laika. Manipod ka lahat ang nagbaliw ti panunot mo. Nagbalinan anak iro ti amin. ha? Adda ka di pa mabalaw yung kanya, Nana si Mang? Awan. Saan nga iti kastabalasang ko? Ang talaga amas daawak. No apay akalat ang nagbaliw ti panunot mo. Idinto ta nakapagpakadakan. Ay, pangaasiyo. Saan tayo napagsaritaan pa'y dayta? Pangaasiyo ko, Ma. Nasaya at mat, tadi mon impakasarita kanyak ni Papa. Ang mga numanayunan lang ang tisuron ko. Amo, Misty. Saan arumbang nga ipakitam ka ni Papam? Tikas tapan nakaaburidom. Ang mga no agbalin ato bang dayta? Kat nakarkaron adi mo maamuan ti kayat mo nga amuan. Nasken nga agbalin ka na sirib. Ha? Saan arumbang ang makita ti asino man ti pagkapsutam? Nasken akanayon ka apalaban, iti imatang ti dadduma. Tandaanam, ano makita dati pagkapsutam? Ang mga no dayta ti aramaten da, kontraken ka. Agi ang manak, takanayon nga adda ka, Dan. Diyak ang muti aramidak no awan kay tisibay ko. Jak to madayoken ka, Misty. Tandaanam dayta. Apay kadiasak manen ti pabasulem iti diyo pa nagkinaawatan kini Albert. Rumbang laag. Sikati ama. Sikati rumbang amang disiplina iti anak ta. Karidad. Apay nga minakalata nagbaliw ti ugalim, amado? Sana ka nagbaliw. Sigudan naman nakaawata. Di kayat ko asawan. Apay adi mo matandagdagan ni Albert ang mga sawakan ni Misty. Imbaga kunuan niya ti kapanunutan, may papan kini Albert. Jakon pakibiyangan no may papan iti personal ariknana. Talaga akilon ti kapanunutam. Saan, Karidad? Ar-aramidak lang ti rumbeng. Jak kaya ta maipadakan niyak ti anak mo. Anya ti kayat mo asawan? Makamukan ang mangawat, no anya ti kayat ko asawan. Basta ti importante kanya kita. Maawatak ni Albert. Kat nakasagana ak amang suportakan kwa na. Panagkunak kat sikati makagapo. No apay akim maro ti saan apagkinkin na awatan da Senyora Caridad kan Albert. Anya? Apay ko, Ma, Nana si Mang. Kasla nga min saanan amalapdan pa'y ti marikrik na ni Albert para kan ka. Anya? Anya ka din day tanga ibagbagayo. Nadnadlaw, balasang ko. Agayat kan ka ni Albert. Ha? Patsak amadmadlaw mumet ti maipapan iti dayta.
At pagpay nga rod, nga iso ti makagapo. No apay akalat ang nagbaliw ti panunot mo apo manaw. Gusto akadi, Laika. Pangaasim ko ma, nana si Mang. Saan aday ta ti pagsaritaan ta? Adaw pa'y ngamin tinaskan nga aramida. Panagkunak. Gusto ti atap ko. Talaga nga agayat mo't ni Laika ken ni Albert. Kat dayta ti makagapo. No apay asaan a pinatuloy ni Laika ti pimanaw dito'y balay da Albert. Tamampaya nagawid kay ti pangal daw, iha. Di mo ka di kayat, Papa? Papakit din asaan. Kayat ko Matlagayam. Oh, ada imat ko amakan, Papa. Aglang lang ta amangan. Day talaga yan. Awan pari ko, iha. Amom ka di, Papa? Kailiw ko ti kastoy. Malagip ko idi ubingak pay. Sakbay api mo say day di, Mama. Ha? Nakaragragsak tayo idi. Saan aya, Papa? Ang asim, iha. Di mo ko man ipalagip day di, Mama. Masakit anak lang. Pasensya kan, Papa. Mabit lang ang taidasar kuntin sangpat ko amakan. Misty, di mo't imbagakon ka? Anos ti kasapulan. Saan ka nga agbaligi, no di ka makaanos? Dan? Si kamot lang tinag ko na. Nasirib ni Papam. Saan ka di? Puno? No kasta nga rod. Saan arumbang ang makadlaw? Ikagumaan. Katlalay nga, Misty. Sige, agyaw mo na. Bye. Bye. Timaag a Misty. Patyan nan ti aming nga ibagbagak. Talaga nga rod ang mabaliktadan ti sitwasyon. Imbis asyak ti manipulain da, siya kung timang manipula kadakwada nga agama. Kitamot lang agpay sa tigasat. Nakakaasiak idi. Ngamita, mangrugin nga umasinsuak. Ket dumteng to ti kanito, asyak ton ti kapaknangan. Napudot ti ulok si Mang. Isu adi ka agmaram-maramang iti sangwanak. Ta ang mga noan niya pa iti maaramid ko kan ka. Senyora. Da kayo ti makagapo amin dagitoy. Ha? No saan la ko maadakas ti pumatay. Ang mga no. Naimbagla kitin tamalapdak pay lang tiriknak. Sige, senyora. Panawan kayo pa'y. Ayabandakla ko man no adda masapulyo. Kartingam ti pumanaw ditoy. Ta ang mga nuan niya pa'y ti maaramid ko kan ka. Agpapada kayo amin ang malas iti biyag ko. Amom, iha. Mas dawak itakan ka. Ha? Ni, apay mat, Papa? Kasla ngamin na idumduma itatidjar mo. Kasla da mapaspasama kajakam mo. Ha? Anya kumamat nga, Papa? Jakam mo. Isung arod ako na kamas daawa. Si kakit di mat, Papa. Anya kumamat nga, iti mapaspasamak adi mo amo. Iha. Papa, ang mga numaikawa ka laang. Ngamin, adda oras ko kan kaita. Saan akas iti kalabas? Ama kumi kumakunay. Kan may sa? Aramidak ti kastoy. Tapno malitupak, tinagbidtutak. Ha? Ti may papan iti napasamak ijay mall, ti kayat ko asawan. I'm sorry, Papa. Masaya at mata na amiris mo ama di Jay, iha. Ngamin, sikat nakababay ni Jay. Anya lang ang ti panunutan dagiti nakakita kan nakabuya. Oh, ibagadan ton nga awan ti urbanidad mo. Papa. Iswa na saya at mat no nakaamiris ka.
Naimbag tangaranaan kang agmay-may sa dito Laika. Apay, Albert. Adda ka di pangibaunang kanyak? Awan. Ngam kahit ka makasarita. Ha? Amo ka na palalo tigura kang katina. Nakaro ti panangulpit na kan ka. Kat siya kung tagkid daw iti pamakawan ka tagiti basol na. Albert, apay nga aramidam ti kastoy. Gapo ta jak kaya taguraham ti ina. Ha? Jak kaya't nagimula kay ti sakit ni nakam kankwana. Jak kaya't amapunas ti panagraam mo iti inak. Albert? Kat panagkunak. Rumbang lama amuam no apay. Gapo ta ay ayatan ka. Laika. Anya? Day tatag paiso. Napayagan ako kupi-kupak day darignak. Ngamjak kaya't amamuam. Kan maamuan ti asino man. Gapo tamkag na amangan na maiskandalo ka. Ngamita. Jako nilimot pa'y. Gapo iti makitkitak ngar aramidan kan kani mama. Amangan no makmaklaat ka lang. Anya ko matikarbangan tikas kanya. Tapno ayatan tikas kan ka. Itinagan ni Ayat. Agpapada ti karbangan ti tao. Laika. Ha? Awan ti baknang. Awan ti marigrigat. Awan ti amo. Awan ti babaunan. Isosapay la kuma. Tadi nagkaguray ti daytoy ngimpod nukan ka. Saan ka kagura? Ngam pangaasim ko nga. Diyak kaya ti mariribok. Iso ajak pa'y masumbatan day tangay bagbagan. Di ngagdanag. Saan at nagapabura. Nakasagana at naguray. Isong awan ti rumban apag danagap. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan ka kuman ang nagsubli dito'y opisina? Nagtalinaid ka kuman ije balayo, akadwam ni papam. Ay, jak namin makaid na ijay. Amangan no nakarkaro ang mabistunak ni Papa. Numadlaw na asabali ti jar kong bayat pikadak ijay. Misty? Kan may sa, nagpakadak ka ni Papa. Imbagak nga danas kan apirmaa. Iso anas ka na nagsubliak dito eh. Kasta ka din. Wen, iso ano agsaludsod kan ka ni Papa. Amo munti sumbat mo. Nalawag ka ni? Naimbag tayo na biswan na. Rumbang laang. Amangan no sa balikit diti ibagam. Nubilang takil na at nga awagan na ka ni Papa. Sigurado nga agatap tayo dyan. Kat sigurado ang mairaman apagatapan na. Kunam Lakit di Iso arumbang lang amom no anya ter aramidan. Anya jay ko na balasang ko. Ni Albert, Nana. Ay ayatan na kano. Anya? Day tatiyag paiso, Nana si Mang. Diyak lang pagarot nga ibagana kanyak tay jay. Kat, anya nga itiin sungbat mo? Imbaga kasanak pa yan nakasagana. Laika. Kaya't ko ngamin ating-itingan ana imbag ti amin. Narigat tagdarasudos no may papan ka ni Ayat. Kat diyak kaya't ti agsangit to iti udi na. Ano nang itibanag anas kenpay nga si kaswag para kanilay ka. Agam kaslada ilimlimod kanyak ni Misty. Ay, diyak kaya't amaamuan nanti may papan iti daytoy nga aramidag. Ta sigurado nga agaramid na ijay iti may kaniwas. Ket diyak kaya't adang ran naman na nilay ka. Iswanas kan nga kanada. Tabasit labindot ko. Sigurado anilay ka nga anak ko ti agbanag anak kakaasi. Ay, hanggat mabalin. Iliklik ko iti iskandalo nilay ka. Diyak kaya't nga dadakes ang mapasamak kan kuwan.
Anya timbagakan ka ni Albert, itay nagsarita kayo. Senyora, Ibagamlaangan kanyak ti agpayso. Diyak kayat nga gulbut ka. Amang ano anya pa'y ti maaramid ko kan ka. No di ka agibaga kanyak itipod no. senyora, aadala ka Anya man ang tararamidam, mama. Ha? Agasam? Adda ka adagos, Albert. Isakit mo mananday to'y ababae. Wan, mama. Isakit ko. Kaputay ayatan. Ha? Senyorito? Nagturod kan anang isawang iti dayta, Albert? Talaga, mama. Umanugot ka kadangran na. Wan urayan niya pa'y taramidam kanya. Ngamjak umanugot apasakitam ti babae nga ay ayatan. Ay nalay ka, madanaganak. Masiguradok ada karkaron a pagaramidan na kaitisaan anasayat ni Senyora. Gapo kadagiti imbaga ni Albert. Nana, Makitam, husto ti kunak nga agayat ka ni Albert. Kat day talakit di ti makagapo dagiti mapaspasamak ita ditoy. kasaritak ni Albert. Ibagakan ko na asan aron ba nga kasditer aramidon na. Taamang ano anyakit iti mapasamak. Kabisado kon ni Albert. Saan matla apalapdan kan kadayjay. Ha? Aramidan na latta no anya ti kayat na. Kat amok adi na itulok alapdan ni Senyora iti kayat na nga aramidan. Nang runa una yan, iti panagayat na kan ka. Anda ka di palikot, Panyero. Kilaat mo't ngay may ka dito'y balay. Kaya't ko laliklikan tinakarkaro apa nagrikyarmi kini karidad. Isuapin manawag pa'y langit di balay. Anya? Diyan kaya't ako maro ti susik mi. Isuapin nanawag pa'y langit di. O, pa'y mananaya. Siyak tiriryan na. Gapoy tirik na ni Albert kinilay ka. Anya siya ko lang, Panyero? Kasi tinakunakan kay din. Agayat ni Albert kinilay ka ang anak mo. Panyero. Isuadyak latan nagsasao itay. Katrimwara kon. Kasano nga rodan? Ang maganda niya ti aramidan na kanilay ka. Panyero, saan nga itulok ni Albert na pag-aramidan ni Caridad iti madinilay ka? Napanagnagagdaytan. Masiguradok akabalan na tinana. Sa pala ko mga rod. Agtalag ka kanyak, Panyero. Nuan niya timbaga, iso ti maaramid. Nakita ngamin no kasano a kontraan ni Albert ti inana, no may papanan kinilay ka. Anya nga tanuin ino tinaya si dagmamanan ti bagim ka ni Albert? Ha? Di mo't kayat mo amalugi ni Albert iti negosyo na? Wan, kasta ti plano. Ngam nasirib ni Albert. Kasla nakadlaw. Isa adinan kayat ang makapagsimningat kami. Kastamot lang tinadlaw ko kinkwana. Idi siyak ti binilin mo amang paliiw iti amin at ignay na. Di tao atang tangdanam amang paliukan ko na. Adda ka din impadamag na. Awan pa'y. Kaskano iti sigod. Ad-ado ti oras nga da iti balayda ni Albert. Ngam iti kaadda na iti opisina. Anya? Pinadas na kanumot tin tinagsaludsod kadag iti empleyado iti opisina. Imbagada kano ang mapanlangan iti opisina ni Albert. No adda pirmaan na. Iso ang medyo narigat ita apaliiwan ni Albert. Ngamin, napalalo ti panaganad na. No imparupan ni Albert ka ni Caridad, ti panagayat na kanilay ka nga anak ko. Sigurado nakarkaron a pagpupudutan ni Caridad ni Laika. Panyero. Magtala ka kiti anak mo, Panyero. Ngamin, napanagnakak no kasano a kontraan na ka, idi iso ti pilitem ang magikalay sa kanimisti.
Umdas mo't siguro na pamanagnakan kaday tanay patangam. Tapno kang pante ka nga awan tidakas ang mapasama kinilay ka, Panyero. Umdasan, Panyero. Oh, Apay nga roda nagsanay kay tinaunag. ay, pampanunutak lang amin. Damot nga ta panagayat nila ka nga anak ko ken ni Albert. Lusak ti pagdamagam. At damat madlaw ko. Isu na lang ta sa nakasigurado. Ay, Panyero. Isu asapay la kumatahos to ti paliw ko. Iti kasta. Masulbar ti parikot mo may papan iti siguridad ni Laika. Kat matungpal matlaeng ti saritaan ta. Adag iti anak ta ti rumbeng nga agasawa. Numadanon ti panawan. Ti awanan bain alay ka. Nakaragragsak manon ama kisarsarita kan ni Albert dita Hardy. Sumayat ti awanan bain. Garang kanjang. Arig nagargaryan na ni Albert nga anak ko. Kat jay matmanal nga anak ko. Ipadlaw na unay nga gusto. Iti awanan bain na babaunan. Kasano amabawing ko itadaytoy amapaspasamak. Kasano amalapdak ni Albert iti minamaag arik nana. Iti awanan bain ang babaunan mi. Saan na mabalinday to'y? Naskan na makapanunutak iti pamuspusan. Jak itulok nga agginustukit din da Albert. Kanti babaunan mi. Ngaman niya nga tatirong pangaramitak. Nakadidilawa. Asaan Apolos apalapdan kanyak ni Albert. Kasano nga rod amapaw ingko tirik nana? Para kan nilay ka? Ti cellphone na. Inagsubatan na. Ang mga napatagmatkit di day tanga awa. Oh, Tita Caridad. Madlaw ititimak mo akas laad pa kasurunam. Talaga nga adda, Misty. Asino, tita? Ni ka di mananlay ka? Nasa unod. Talaga nga durang tidarak kan kuwana. Tita, di kay unay. Amangan kat dino adadakas ang mapasamak kada kayo. Jak malapdan timagik nga agtugtog iha. Amangan no kayat yung adagasan kayo ita, tita. Taagaliwaksay tayo. Pasensya ka, iha. Jak kaya tirumbuan ita. At ang aming pambantayak. Kasta ka di, tita? Wan, Misty. Iso pasensya ka lakuman, ha? Awan na nyaman na, Tita Caridad. Ado pa'y ti sabali agon daway. Ala nga Rodan, bye! Nalaos ti pungtot ni Tita Caridad. Madlaw iti panagsauna itay inawaga. Anya nga tati mapaspasamak. Kan anya nga tati ko na naanaskan abantayan na. Di ako nagbayag, Panyero. Agawid akon. Adakan ka dayta, Panyero. Amok akasapulan nakmutlang ni Albert iti balay. Abangan ngamin no adda aramidan ni Caridad adi nakabaalan alapdan. Nakunamon, Panyero. Amumatan di asawam. Subirbiyada talaga. Aganad ka, Panyero. Pakamuan na, nuan yaman nagiti mapasama. Ha? Di kagdanag, Panyero. Talagang aramidag dayta. Jakmat ngamin kayat nga damakunam kanyak ita. Isong aramidag mati amin. Tapno maprotektarak ni Laika. Bayat ti kadana ijay balay. Nasiputak ni Senyora.
Kit-kitaan na kayo itay kan ni Albert nga agsarsarita ijay hardin. Nana, Nupay adayo akken kwa na. Amoklatan analaos ti pungtot na amang kitkita kada kayo. nimot namin Albert, Nana. Imbagak na nga raw dun anas kan nga ganad kani. Ngam, awan ka no ti bibiyang na. Nga uray makita ni mama na makisarita kanya. Ay, talaga akas dyan ni Albert, balasang ko. Amom day ta. Nana, Noan niya ti kayat na. Nangro nakat ammo na asaan adakas. Talaga nga awan ti makalapad kan kwa na. Nana, sapay lang kumatadinak kagura. Anya ti kayat mo asawan. Lamin, uray na amok nga bunga iti parikot. Diyak matlat ta lumiklik-klik ka ni Albert. Maawatan ka balasang ko. Iso na laeng ta talaga ama-amakak. Nangro nakat amok no kasano ama kapungtot ni Senyora. At dansan ni Senyor Amado. Mabit laeng inak ilukat ti gate. No di ka kumapimanaw latan. Nakitam kumaamin dagiti nakitak. Rugyan ta ka di manenday ta, Caridad. Di mo kaya tapagsaritaan ta ti parikot? Anya nga minday ta aparikot? Di ka man naging didiam mo, Amado? Patsak nga amom no anyat ibagbagakan ka aparikot. Caridad, sa anak amamad to. Tapno mapugtuakit din no anya day ta aparikot. Talaga ang may sakan ang maag, Amado. Anya? Banlaagan ka. Anya ti kayat mo asawen? Lapdam ni Albert iti panangaram nakan nilay ka. No di mo kayat nga dadakas ang mapasamak. Anya? Nalawag mat siguro kan timbagak. Tano di mo lapdan jay putot mo iti aramidan na. Siguraduakan ka. Ada di mo magustuhan ang mapasamak. Dinak man butbut ngan, Caridad. Ibagak manen kan ka. Saan ko napakibiyangan ti may papan iti personal arik na ni Albert nga anak ta. Nawaya mga ramid iti kayat na. Anya. Katkasanon ti saritaan nyo ka ni Fausto? Di mo't adatulagan nyo? Ati rumbang nga agasawa kat dagiti anak yo? Albert kan Misty? Pinapudno na, Caridad. Saan mi napagsasaritaan kini Fausto ti may papan iti dayta abanag. Gat panagkunag. Kas kanyak. Linipat na maten ti may papan iti dayta asaritaan mi. Ha! Agpapada kayo ang maag no kasta. Agpapada kayo nga awan utak na! Diya mo noan niya talaga ti mapaspasamak. Ngam ulitak ti imbagakan ka, Amado. Iti ka nito at di mo lapdan ni Albert iti panangaram na iti dayjay ababaonan na. Talagang adda mapasamak at di mo magustuhan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Among mo tinasigod asaan da nga kikinaawatan ni Balay da Albert. Saan ka di? Wan, ngam sabali ti atap ko ita. Gapo itinadlaw ko adjar ni Tita Caridad ang nakasalitak iti cellphone itay. Misty? Adalakit iti saan anasaya at ang mapaspasamak. Kanayon mit akasta ko nakmanen. Kaano ayaan na adaan iti ornos ti Balay da Albert? Iso panag ko na. Saanen arumbang apakibiyangam ida. Ang mga numairaman kalaan. Di mat ko nam akasayaatan no maya si dagak manen ken ni Albert. Wan. Anya ti pampanunutom itang aramidan. Lanok ti mapan ije Balay da Albert. Adakin ka dayta. Sika ti makamo.
No, hindi ka tikagkagumaka ilim ti amin. Saan itan, Papa? Isumot lagaya makas nila una yung tipungtot ni mamam. Papa, pasensya kayo no siya di makagapo amin dagito eh. Awan ti rumbang ay kidawam iti pasensya, iho. Imbagak natankan ka. At akar ba nga magdesisyon para iti bagim? Saan arumbang ay nakman ka pa eh? Tadan bukod mo anakam. Papa. Iso na lang ta sana makaawat ni mamam. Kat ti kayat na. Isulatan ti matulog. Jack o manugot, Papa. Amok da ita. Iso nga ro dadi kan kayat apakibiyangan. Nang runa kat patsyek nga amumon ti aramidem. Agyaman na, Papa. May salang tikid daw ko, iho. Ket, ikarim ko makanya. Anya dayta? Protektaram nilay ka. Di mo itulok adang rantinam. Wano uray asino pa eh. Ah? May karim ka di kanya dayta, iho? Wan, Papa. Ikarim. Umauawag ni Caridad. Apay nga ta. Hello, Caridad. Fausto, makumikom ka kadi. Saan mat? Apay ka di? Kaya't ko ngagsarit. Apay Caridad. Anya ti makagapo? Di ka kumanagdam. Pamuam to. Apaman ang makapagsarita ta, iti personal. Sige. Sa dino. Iti sigot. Itakuman. Alangarod. Mapana ko ni Jay, apaman na makapagsarita ta iti cellphone. Nagbayag ka ba din ang mangilukat iti gate si Kasimang? Mabitlaeng, senyora. Aday ta, senyora. Nailukat kon. Dayjayan ni Senyora Caridad. Rimwaren. Nasaya at matnuawan ditoy. Tapno saan nakamadandanagan nga ang mga nuan niya ti aramiden na kanilay ka. Isarak matla ang tugate. Taig naktulungan nilay ka kadagiti aramiden na. Senyor, pasensya kayo na. Saan kumakayat ti aramidon ni Senyorito Albert? Kanya ko matikit daw am iti pasensya. Ha? Ada ka didakes nga aramidan kan kanya Albert? Awan, senyor. Iso na laang tadyak mo't malapdan nga umasidag ang makisarita kanya. Idin to ta, kaday ta ti makagapo. No apay analaos ti ungat ni Senyora Caridad. Awan matyam mo kadakas na. No kasarita na kaman ni Albert. Saan ka di? Senyor. Kan panagkunag. Gagangay lang iti baro ti makisarita iti balasang. Nang runan wadda kayat na ngay dariran iti daytoy. Senyor. Iso adi ka agdanaglay ka. Awan ti parikot kanya. Tilang may balakad ko. Aganad ka balasang ko. Jak kayat nga dadakas a mapasamakan ka. Makaangasakpay no kastoy nga awan ni Senyora Caridad. Nana. Amok ngami na saan na makaaramid iti kinadakas. Nang runakan ka. Di na ka mapagaramidan iti dakas no kasjay nga awan ditoy. Iso ang makaangasak iti nalukay no awan ni Senyora. Sa di naman nga tinapanan na, Nana si Mang. Ay, awanan bibiyang ko no napanan na, balasang ko. Tasigod mo't asaan tayo abibyangan ti papapanan na. Tinapatag ita kat awan ditoy ni Senyora Caridad. Awan ti maaramid na kontrakan ka. Alakit din, agtrabaho tan. Nakababain kada senyor.
Ang mga nukunaan na pa'y asaan ta nga aramidan ti trabaho ta. Medyo aktif-tif pa yung aka. Apay nga ta. Ang mga nood dapat dakas ang pasamag. Ngam oray pa'y, mapanaklat ta iti ayan dalbay. Saan mat nga iso ti sarong kara? Ni mat tita karidan. Ngam naskan apa ati dugak ti pasensyak. Saan arumbang ngagpailuyosak iti pungtot ko? Nang runa no makitak dayjay alay ka. Husto ti ko na kanyak nidan. Anos ti kasapulak. Tapno agbaligi ak iti amin akayat ko nga aramidan. Apag iso dito'y lamisaan na ayanta. Adayuta kadagiti daddo maakustomar ti restaurant. Makapagsarita ta anay bag. Anya nga minti kaya't mapagsaritaan ta karidan. May papan ka di manan iti atap mo akalukwan nga aramidan ni Panyero Amado. Ha? Siya kung ti mangibagbagakan ka. Idi nakaamiris ni Panyero Amado. Pulos adinan kaya't alagi pa ti bidot anaaramid na. Isungag talaga kumakan ko ana karidan. Saan na may papankan ni Amado dayto, Fausto? Anya nga rod? Apay adi mo matandagdagan ni Amado. May papan titulagan nyo. Di matulagan nyo arumbang at agasawa. Kada Albert kan ni Misty nga anak mo. Dahita ti kayat ko apagsaritaan ta. Iso akinid daw ko ti panagsarita. Ni ka di Albert ti gagaram, Misty. Saan ito, Amado? Ni ko matita karidan. Ngam awan matilugan na iti garahe, yo. Adda na panan ni Caridad. Sa dino, tito. Jakam mo. Di namit ngamin imbaga. Kastagayam. Ay, sayang nga rod, eh. Anya ngamin ti gagaram kan kuana. Awan matkit di, tito. Kaya't kula sa rongkaran. Tamo, mariribukan ni tita. Adda ngamin dagiti parikot nga inyo man na kanya, idi naudi ang nagsarak kanya. Idi napasamak, ti panangkabil mo kinilay ka, Jemol? Ha? Namuak mo ti may papan iti dayjay. Agkadwa kami kinibapam, idi nabuya mi iti internet, ti may papan iti dayjay ano pasamak. Tito. Napalalo ti pungtot idi ni Fausto. Naimbag ta napasensyaan na ka. Tinapod no na, tito. Nagsupang kami gapo iti dayjay. Ket naamiris ko mat, ama di at talaga tinaramid ko. Gusto ni Papa, siyak matla ang tinakababaing gapo iti dayjay anapasama. Ngamjak agkid daw iti pamakawan ken nilay ka. May salang ababaw na nilay ka. Ket uray anya pay nga ti aramidan na. Di kam to agbalin nga agpada iti estado iti biyag. Iso asa anak nga agkid daw iti pamakawan ken kuana. Dito'y kalaang saan kan nga agpakpakita pa'y kan ni Senyorita Misty? Narigatan. Wen, Nana. Day dyan niya, Albert. Kasla agpalpaliiw. Ha? Amken na siguro nga amangan no agaramid manen iti maikaniwas ni Senyorita Misty. Isong agbambantay. Di ka agdanag, Nana. Dituyak laangan, tapno awan ti mapasamak ariri. Nasaya at mad. Katagyaman ak, tamaawatam ti sitwasyon, balasang ko. Di ka agdanag, Nana si Mang. Ala, siya kun ti mapanmangdamag kan ni Senyor, no anya ti masapul da. Anya day ko na, Fausto. Talawag timbaga.
Maawatak no sana kayat ni Albert nga anak yo, ni Misty nga anak ko. Anya. Kaya't mo asawan. Awan anyaman na ka nga oray saan na matuloy ti saritaan yo. Saan na napatag kanyak dahi takalina? Fausto. Iso Baston, awan mo't gayam ti serbi na ito'y asaritaan. Agyaman na kiti oras mo. Adlaw na kapungtot ni Caridad ng panaw kanya. Yawag ko na ito'y kani Amado. Nasken na maamuan natin may papan iti na ito'y. Pinapudno na Panyero at dito ni Misty. Umay na kano sa rungkaran ni Caridad ngem awan man. Pinanawan na ko ni Caridad Panyero. Amangan no agawitin tayo dyan. Panyero, Mga si Panyero. Di ubay-bayaan ni Laika. matungpal Panyero. Di kagdanag. Ala, kasabay nga ron. Bye. Bye Panyero. Sinarak kayam ni Caridad ni Panyero Fausto. Ungur tilugan ni Caridad dayjayen. Addan ti asaw. Talaga siguro nga inturong tigasat ang maabutan ka pa'y dito'y balay. Iha. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Tita Caridad? Oh. Ada ka di napatag nga ibagam kanya, Tita? Ada. Katrombang amamuam ti amin. Tadyak kaya't nga dantukit di mo't maibagam kanyak, iha. Tita Caridad. Amumbat nga orayan niya ti mapaspasama. Sika ti ayan ti simpatyak. Tita, apay ka di. Anya ti kayat mo nga ibagakan niya. May papanday to'y ka ni Albert, nga anak ko. Ha? Apay ni Albert, Tita? Wah. Jack ayunan ti kayat ni Albert. Taag dadata, akinamaag ti amin. Apay, Tita. Anya nga min dayta. Agayat ni Albert iti dayjay ang babaunan mi. Anya? Dayta ti agbayso. Kinapudno na. Ar-armanan nila ka. Dagit ang unan bain. Anya tinakita ni Albert iti dayjay a babae, Tita? Diyaka mo. Iso nga rod nga ibagbagakkan kanda ito, itapno amom ti ar-aramidam. Tita. Noon yaman ti mapanunot mo nga aramidan. Suportaran ka, Misty. Iso nga aramida mo noon yaman ti amom makatulongkan ka. Tapno si kamot laeng ti ayatan ti anak ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan ka pumampana dito eh? Di na ka makita dito ni Misty. Uwan, Albert. Kastamot lang ang timbilin ni Nana si Ma'am. Anya nga tatigagaran ni Misty dito eh? Jack, amo mo. Saan lang nga garamit iti Jack magustuhan dahi taan Misty? Tatalaga Jack pakawanan. Albert, pangasim ko man. Jack kaya't adamakal ti parikot. Gamlay ka. Adama di nga inaramid na kan ka. Jack na't itulok nga ulitin na tikas dyan inaramid na. Iso asapay lang ko ma. Ta saan nga garamid iti panggapwak amang pabain kan kuana. Kung urti ko siya na dahi dyan. Nukas na. Pimanawan ni Misty. Iawanan bain nga, Albert. Insukat na iti maisa lang ang ababaunan. Anya tinakita na iti dayjay alay ka. Nag-jeep matan no dayjay alay ka ti arman na. Nagawan matan at case na iti babae.
Nasakit tinagam ko itimpod no kanyak ni Tita Caridad. Ngam na imbag mata na ibaga na kanyak ti agpayso. Tapno sa anak nga agmalmal lang ah. Nadlaw ko ang makapungpungtot ni Misty te Pimanaw. Anya tinapasamak. Apay nga interesado ka, amang mo iti dayta banag. Anya ko matibibiyang mo iti nagsaritaan mi. Sana ka makibibiyang iti anyaman asaritaan niyo. Tidamdamaga ket no apay akas jay tilangan ni Misty a Pimanaw. Pinasiwat na pa yan tilugan na itay. Diyak mo kan kwa na. Imposible. Patyak nga damom, Caridad. Di nagpilitan, amado. Diyak mo kunak lang arudan. Isa mabalin ka di. Panawan nak ditoy. Kaya't ko ti agmay-maysa. Sa di nung arod tayan mo ita, no kunam adi ka nagsubli dito'y opisina. Anta agtitoy ba? Anya? Anya ka di man tinapasamak, Misty. Saan ka nga agdiretso dita, no awan ti dakas ang napasamak? Maamang to, nada ka ditoy. Pangaasim, Misty. Saan nga arak ti solusyon ti anyaman a parikot mo? Ang mga no makaaramid ka tinakarkaro a pagparikotam, no aginom ka manan. Ikagdanak ka. Kontrolak tibag. Orangin ka ditoy. Tinasayat, umaya kon dito. Siguradong pa'y nga awan ti parikot dito, Kristi. Yak kayat nga darumso ang parikot. Yak kayat nga adama ko na ni Papa. Sige, matungpal tibilin mo, Misty. Basta di ka kumaagdardara sudos. Malabit nga imbagan kan kuana ni Caridad ti amin, Panyero. Kasta matiatap ko, Panyero. Iso madanagan ha. Anya ti pagdanagam? Ang mamumo ni Misty. Ang mga nuan niya ti aramidan na, kapoy tinamuan na. Panyero. Ang mga nuan niya kiti ti aramidan na iti bagina. Ang mga nupasakitan na ti mismo a bagina. Padasat nga awagan, Panyero. Panyero. Ikagumak nga muan no ayan na. Iti kasta. Makasigurado ta. Ket saan kamot nga agdanda naglata. Ayan nilay ka ko na. Ibagam to may ditoy, simang. Senyora, pangaasiyo ko ma. Noan niya man... Nilay ka ti masapul ko, kunakmat! Taka di parikot, mama. Senyorito Albert. Di ka makibiyang dito yan. Nilay ka, ti kasapulak. Pinilin ko ni Like. Asaan nga umasidagkan ka? Anya. Nana si Man. Panawan na kami ka ni mama. Wen, senyorito. Talaga nga iparparupam kaniyak ti panangisakit mo iti dayji ababaunan. Albert. Saan ka kumangagso iti kasta, mama? Tao mo't ni Like na. Adarik na ang masakitan. Awan bibiyang ko iti riknana? Basta kayat ko ang makasarita dayjay ababaunan! Tapnoan niya. Tapno ka bilang? Tapno ipapas mo kan kuana ti pungtot mo. Kasta ka di, mama. Awan bibiyang mo iti anyaman nga aramidak kan kuana. Adda bibiyang ko, mama. Tanapatid kanyak ni Laika. Ibabawim day ka nga imbagam, Albert! Saan, mama? Kaputa iso tipod mo. Agpapada kayo amin! Awan ti sir-sirbiyo! Agpapada kayo amang! Nakabutbutan na si Mac. Makitam. Kunak tumot ngamin kan ka, Laika. Nana. Noan niya ti makitkitam ita nga ugali ni senyora. Dayta ti pudpudno nga ugali na. Namimpinsanen ang nagsubli ti sigud nga ugali na. Gapo iti mapaspasamak ita. Nana. Pakabasulan ka di ti agayan? Ha? Kanayon nga ibagaday dinanang ko. Ti kano ayat ti kaimnasan arik na nga umapay iti tao. Ngam apay akas ti muton ti mapaspasamak. Husto day di inam, Laika. Ti ayat ti kaimnasan arik na nga umapay iti tao.
Ngem day tamet laeng timbangi paay itinakaro a panagsagaba no dumteng dagiti ublag. Nana, No natibkar ka, posible a mabailam dagiti dumteng adawel nga itden ni ayat. Ngem no nakapoy ka, isumat timangted kan ka itinagpay duma asaem. Ket no di mo madaeran dagita apan nubok, amangan no anya ti mapagteng mo. Ita, damagak kan ka balasang ko. Nakasagana ka kadi amang ilaban iti ayat amarikriknam para ken ni Albert? Nana si Ma. Saan ka nga upayan? No iti panagriknam ket kabailam asarangten dagiti dumteng iti biyag mo, gapo iti panagayat amarikriknam. Sige, ilaban mo dayta. Ngem no iti panagkunam ket nalupoy ka, itapay laeng, upayan kan balasang ko. Lipatemon tiriknam, ngem ti agbanag kanto a nakakaasi. Basol ni Albert daytoy ang mapaspasamak ita. Anya ka kadi karidad. Kasta lang aruden adandan ni di kan makaanges. Ngam agpabasol ka pailaang. Isumat ngamin tiya paiso. Mabalin ka di. Liklik ang pailaang ti agungat. Naimbag ko man o kayat mo ti agpa-ospital. Ngam madi ka mat. Pura agpakita ka lang umay ti doktor. Awanan nyaman na daytoy. Kapaulak. Karidad. No kayat mo sumaya at tiriknak. Tung palom ti kayat ko. Laptam ni Albert. Saan ang mabalin nga ayatan na dayjay ababaw nun? Agtignay ka, amado. Aramidam tirumbang. Nakababain kan ni Fausto. Amo ka nakapagsarita kayon kini Fausto. Anya? Inyawag na kanyak ti amin. Isu nga niya kumapay agapo alapdak ni Albert. Talaga nga agpada kayon iti putot mo. Agpada kayo ang maag! Ibagamon man niya ti kayat mo nga ibaga. Ngam na kay kadeng akon. Saan ko napakibiyangan ti may papan iti personal arik na ti anak ta. Imawag kanyak itay ti anak yo, Sir Fausto. Madlaw ko nga da parikot na. Amom ka di ti ayat na, Dan. Imbaga na no ayan na, senyor. Mapanak ko man. Ngam ko na naman nga si kaswag pa iti opisina. Siya kunti mangbilbilin kan ka, Dan. Mangbilin ka langan iti asino man ang mabalin mo katalkan kadag iti empleyado dita. Kaya't bumapan ka iti sadino man nga ayan ita ni Misty. Sir? Di ka kuman nagtaktak. Sikan ti makambo ko ni Misty. Basta ti kayat ko. Masiguradom nga awan ti dakes ang mapasamak kan kuana. Sige, sir. Pangasim tagtignay ka kuman. Matungpal, sir. Alang araw dan. Mapanakon. Bye. Madlaw iti panagsaon ni Don Fausto. Ipipiernan kanyak ti anak na. Saan nakas ini? Atong galbilinan na. Kit ipalagip na ajak pagaramidan iti dakes ni Misty. Ngamita. Nadnadlaw nga impyernan kanyak ti anak na. Pabor kanyak daytoy ang mapaspasamak. Isong agtong palaklatan, aging ga amatong palton ti amin a plano. Ang mga noan niya ti mapasamak kan kuana, no di na kayat ti agpakita iti doktor. Panagkunak at igagagara lang ni Caridad ti kasjay ajar na. Anya? Tano talaga kumamarigatan nga aganges. Imposible nga agkadkad payla ang agpakita iti doktor. Wano agpaitaray di ospital. Senyor. Madlaw met no talaga delikado kuman ti kasasaad na. Sa bagay matkit di Nupay kasta. Kaya't kung agsagana kayo lang. Iti kasta.
Masakbayan tayo na nyaman bilang ti mapasama. Inkarim adi ka aginom. Ngem madlaw anak kainom kan, Misty. Awan na nyaman na da ito, Hidan. Kaya't pula ang nga iluliwang tiriknak. Iso na ginumak ijay bar anang suko ng kanyak. Misty, imbagak mo ten. Saan a solusyon ti arak? Amangan no makanayon pa'y dayta iti parikot. Pangasim dan. Hindi na kumamatan sermonan. Ay, Diyak la maaklon tinay baga kanyak ni Tita Caridad. unak tumot ngamin. Nga adda na pasamak asaan anasayaat. Ay, anya ngamin dayta aya. Jay ayok ababaw ng Dalbert. Iso matlagayang anadagsan ti darakan puan. Ha? Apay nilay ka? Agasam. Dayjay kano ababaw ng ti arman ni Albert. Anya? Mismo ani Tita Caridad din ang ibaga kanyak. Iso matlagayam nga agpagunggan ni Tita Caridad. Iso akanayon nga agpungtot. Takas jay matgayam ti mapaspasama ka. Kastagayan. Nagawan kitin nga utak ni Albert. Asawaan na day jay alay ka? Ha? Anya lang ti baga dagiti makaamamukan kwa na. Ibagadan ton nga awan ti delikadesa na. Ta inasawa na ti babaw nanda. Misty. Katay to ti Jack Makulon. Jack Makulon nga ti wanak lang ti may saababaw nan. Anya nga ro ti plano mita? Napanunod ko matkit yan. Naanya ti kasayaatan nga aramitak. Kat amok asika lang ti makatulong kanya dan awanan ti sabalipay. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Adda ipaaramid ko kanta. Kat sapay lakuma tadinak paayan. Anya dayta, Misty? Kayat ko. Ipapatay mo day jay alay ka. Anya? Inkarim kanyak nga aramidam amin nga ibilin ko. Amin akayat ko. Itangarod nga ipanaknak mo kanyak. At talaga ang kabailam nga aramidan ti amin akayat ko. Sakbay nga umanugotak iti kayat mo, Misty. At dapay kayat ko asaludsodan ken ka. Manya dayta. Ipapaaramid mo ka di dayta? Gaputa ay ayaten pay laeng ni Albert? Ket kayat mo asika ti ayaten na? Wenno? Kayat mo laeng amapukaw ni Laika. Gaputa di mo laeng maklon nga inato na ka iti panagayat ni Albert. No aklonam kanyak itangay ayaten pay laeng ni Albert. Ket saan apanangibales laeng ti kayat mo amapasamak? Ura mismo. Tungpalak ti kayat mo. Ngem no kayat mo laeng abalsan ni Albert. Isu akayat mo nga ipapatay ni Laika. Lading itak. Jack agtungpal iti kayat mo ang mapasama. Magagaran ka din para iti sumarano at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipalubos ang malapsanan na ka iti sumarano pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumarano ngayon kami patangatang. Dagiti awanan bain akabalay ko. Nang rona dagiti agamak. Talagan sa nga awan ti epekto ti oray anya nga aramidak. Impakitak pa'y itayan kan ni Amado, akampay iti kat marigatanak nga umangas. Ngam kaslawan anyaman na kankwana. Kat ni Albert, imposible adi na pa'y laam mo ti panagpamarang ko at siyak makaangas.
Rumbag ko maakinasarita na kunti anak ko. Sigud mat ano maamuan na adyak makaangas. Adda-adagos iti abay ko ti anak ko. Ngam apay itangay. Adinak man la umay damagan, numayat matlaang tiriknak. Talaga nga inagawanday jay alay ka ti atensyon ni Albert. Iawanan pa in ababaunan na. Isugayam ti mangisang bay iti riribok iti pamilyami. Namjak itulok dayta. Nasken ang makapanunutak iti pamuspusan. Tapno mapunas tirik na ti anak ko kuana. Kakunti mang ipagbagakan ka, Albert. Agpampamarang lang jainam. Tano talaga ama ditirik na imanugot ko man nga ipantayo dya ospital. Papa, sigud nga min ano kagura na ket ibaga na ama ditirik na adda ka adagos iti sibay na saan ka di. Andi nga madagos ket kagura nagtumaten. Kas na ilakit itinamnamaan na ita. Ngam di mo matkayat ti mapanitayan na. Jack man mo papa. Ngam kas lang amin napukaw anamin pinsan ti panagtalag ko ni mama. Kapo katag iti nakita ka nagalas nga aramid na. Maawatan ka anak ko. Ngam ipalagip ko met. Inamlat na dayjay ket rumbang araamam. Papa. Uray siguro ison ti kadaksan iti ugali. Isulat tatinam. Di mo ko maliplipatan dayta. Pangaasim, Albert. Sa dino nga rodin ti ayan nyo, Dan. Napilit ko man lang apin manaw ijay bar ni Misty, sir. Ada kami ita dito'y dagos ko. Kumkumpinsira nga agawid din dita. Imbagat kinkwa na madanagan kayo. Hindi naman kaya't kagawi. Sige lang. Pagtalin na pa'y dita. Barang no makaamiris mo't lang no mausawan. Sir? Bantayam ni Misty. Di mo kumabaybayan, Dan. Matungpan, sir. Di ka agdanan. Amo ka natalgad ni Misty no si katikadwana. Iso pangaasim ko ma. Taas si kaswam ti anak ko. Mabalin ka di. Mabalin, sir. Hapay kiti na saan? Di ka agdanan. Siya akong di makaamo ka ni Ma'am Misty. Pag inanagpay, kitapaman ang mausawan, di ka gumaak nga lukuyan, tapno agawid din. Itulod ko, no kasapulan. Agyaman Dan. Talaga ang mapagtalkan ka. Apa yung kas JT bagam ken ni Papa, Dan? Di na ko makagura, Misty. Ngam kasapulan ang mapamatik ni Sir Fausto, nga okay kalaan. Tano saan? Ang mga nonya teramiden na. Amumutin ni Papam, saan ka di? Kasano no kala at amakibiyang? Kit amun na, no anya dagiti kayat mo nga aramiden. Kayat mo nga rod amaamuan na ti planom kanilay ka? Panunutam anay bagday ta, Misty. Sana, Jack kayat. Umitlagayan. Iso nga agtalag ka kanyak, Misty. Kinapudno na, siyakti delikado ita. Tanong maamuan ni Papam nga inalilaw ko. Saan lang ati panagtalik na kanyak ti mapukaw? Sigurado nga ultimo ti trabaho. Mapukaw ka matan. Di ka agdanan. Siyak ti makaamo kan kadan. Diyak ko manugot ang mapukaw mo ti trabaho. Siyak ti makalaban ni Papa. No aramidan nakit din ti kasta. Saan nakasarsarita ni Senyora Caridad dagiti agamana, Nana si Ma? Pamanagnag akagura na idabalasang ko.
Apay anas kan aguraan na ida. Laika, sabali ti ugali ni senyora. Amunday ta? Kabailan na adi ikaskaso ti uray asino. Karamanen dagiti agama ada Senyor Amado kan Albert. Nana, No kabailan na nga aramidan ti kasjay kadagiti mismo nga agamana. Kadatan tulangatan. Isu nga rod akasayaatan no saan talatan nga agtagtagari. Nangrunakan ka. Ngamin, si kalakit iti pampamasulan na iti kasjay ang mapaspasamak ita. Anya? Masiguradok day tabalasang ko. Isu asaan arumba nga makaaramid ka iti uray basit laeng abidtot. Iti kasta, awan panggapwan na amang pasakitkan ka. Nakaturogan ni Misty. Naiturog ng tinalaos asakit tinakam na. Sakit na ginumpay. Iso aday ta. Narnakanan. Nakapimpintas talaga ni Misty. Maagla ang tilalaki asaan ang maawis iti kinapintas na. Maag ni Albert, kunak ko ma. Ngam no kinapintas la ang ti pagsasaritaan. Saan nga agpaato nila'y kakin ni Misty? Iso ang maawatak no apay anat nagtirik na tigayam ko. Iti babaw nanda. Sa bagay, idi pa lang. Nadlaw kunti sa baling atensyon nga impaay ni Albert kinilay ka. Kabisadok tigayam ko. Kat amok adumtang tikastoy agundaway. Nagdwa-dwa lang idi. Tati amok, kat saan akabailan asupringan ni Albert dagiti dadakkel na. Nangro na ti inana. Ngam ita, frontalanan ti panang sukir na kani Doña Caridad. Kat day ti makagapo, no apay anariribok ita ti pamilyada. Apay adi ka ng rabi, Caridad. Dimat, imbagak, ama ditirik nak. Apay nga minadi mo kaya tipay pa ni di ospital. Tapno mataming da ka kuma. Si kamat lang timang parparigat iti bagim, Caridad. No di mo kaya tamay sagmak ka. Umanugot ka nga rod iti bagbagakken ka. Saan na masapol? Uray baybay andakon. Total, awan mo't lang ti serbik kada kayo nga agama. Saan nga agpay suday ta, Caridad? Apay kit din ngay bagam nga awan ti serbim. No talaga nga da serbik. Apay asanda kakayat adenggan. Apay nga ipaturayo latan ti kayat yung nga agama. Nang ronakan ka. Apay adi mo ngaron di anak mo. Sublianta ka di manente ta sarita. Kapotarumbang lang sublianta, Amado. Adala man tirabi. Kasayatan umaturugtan. Aginanatan, Caridad. Laika, nagsapakan anagriing. Sapay di nakriniing. Nakita namin anarnakan kayo pay laang itay, nana si Mang. Iso asaan kayo asininga? Sika talaga. Kasanun no nasapamot anagriing ni senyora. Kinapudno na. Diyak nakaturog iti nasimbang, tapang panunutot ti kasasaad na. Anya? Kasanun no kimaro ti kasasaad na. Ay unay kan aya. Apay anaskan amariribukan kapay gapuken kuana. Amutan ni Senyora Caridad, nana. Uray no nauyong kadata. Obligasyon talatamot ti agdanag para iti kasasaad na. Talaga asabali ka, Laika. Katday tati dayawakan ka. Ngamin, saan ka nga agimula iti sakit tinakam?
Nga uray no kurang nalaangan apatayan da ka. Gapo itinalaos a panangidadanas naken ka. Diyak lakit di ang bitot. Adaak iti dagos nito. Di tayo kaya mong tinagturugak. Diyak man... Nakapadyama ang matan. Di awanan ba inadan? Apay asinukatan nak. Apay man. Good morning, Misty. Apag iso. Nakaraing kagaya man. Nangiga kon iti kanam. Breakfast in bed. Dan... Sikat tinang sukat kanyak. Pasensyakan, Misty. Di ka kumasukatan iti padyama. Ngam amok adi ka makaturog iti komportable. No tilatan badom ti pagturog mo. Iso asinukatan kan. Ngam di kagdanag. Awan ti madi nga inaramid ko ken ka. Saan ka akabailan abastosen? Jakla kayat asaan ka komportable. No plano ka apagaramidan iti dakas. Nalaka kumalaan nga ipatungpal ko. Gapo tanarnekan kan idirabi. Saan ka di? Iso apa nga asim ko ma. Tadi nakapungtot. Awan ti madi nga intensyon ko. Jakla kayat asaan ka komportable iti pannaturog mo. Syaklatan ti mangyag iti pagarmusaran ni Caridad, Siman. Amang ano niya pa iti aramidan na ka, no si katimapan iti saledme. Senyor, ayos ka dilaang ni Senyora Caridad. Siman? Di mo't kunayo asana makaangas idirabi. Pinalpaliw ko nga rod. Katagyaman na kiti Diyos, tasaan mo't akimaro ti kasasaad na. Kasta ka di, Senyor? Wan Simang. Dahita ka di ti pagarmusaran na. Uwan, Senyor. Insagana kon. Alangarod, siya kun ti mangipan ni Jesseledmi. Narigatan. Ang mga nuan manin ti aramiden na, numay sa kada kayo kinilay ka, ti makita na. Kumusta ka, Iha? Okay lang, Papa. Iha, inyawag kanyak ni Amado ti amin. Magdanagakan ka, idinaggapo ka iji balay da idi kalman. Papa. Pet, kung ay bagam kanya, nuan niya ti marikrig na. Kaya nuan niya ti planong. Di ka madanagan, Papa. Awan ti madi ang mapaspasama kanya. Pasensya ka lang na, ta sa anak-anak kaawil idirabi. Mawatak, Iha. Inyawag kanyak ni Dan ti amin. May baglangan tada ni Dan akanayon ang mga asikasokan ka. Papa, diyak ko makaya pagsaritaan ti may papan itinapasamak idi kalman. Nagawid tapno makapagsagana. Nas ka na sumragak matlaang iji opisina. Iha, saan ka mat nga obligado amapan iji opisina? Dumaditirik nam. Papa, okay aklaan. Di nakapagdanagan. Awan ti madi amapaspasama kanyak kunak manan. Lumabalin ko manana. Asikasot ni Senyora. Saan ngamin arum-rumor iti siledda? Halay ka, anya ka kadi. Ambom ka din anya ti ibagbagam. Nana? Di mo ko maisagmak ti bagim. Amom no anya ti posible ang mapasamak no makita na ka ni Senyora. Iso asaan ko maatila pampanunutem. Di ka agaramid iti panggapwan na amang dusaken ka kunak langarudan. Iso asaan ko maatila mapampanunot mo nga aramidan.
Ibatog pili, di ba na ita, Albert? Sigurado ang maklaad no apay ang nagsapak nga dito eh. Ngam awanan ibibiyang ko. Diyak makaid na. Aging gaan diyak makasarita day chay alay ka. Diyak met kayak asyakit din ti maagrabyado. Iso nga inka gumaak ti imay dito eh. Tasangwat man day chay alay ka. Nasken ang makapagsarita kami. Diyak itulok asyakit din ti agbalin akas lamaag no may papanan iti daytoy abanag. Aday tan ti doorbell. Agdoorbell akon tapno adda mangilukat itigit. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ni Senyorita Misty ti simmangpet. Iso adito'y kalaang Laika. Nana, Ammumot nga idimay idikalman. Sa bali ti jar na apimanaw, apa man na nakapagsarita da ni Senyora. uwan nga ron. Madlaw nga dati saan na gustong idikalman. Naku namon. Ay, anya nga tamanen ay at igagara na ita. Nana, Makapadanag da ito'y ang mapaspasamak balasang ko. Iso asaan arumbang nga agmarang mangkakit din. Kat kasayaatan no kanayon nga dakala ang itisibay ko. Iti kasta, masiguradok nga awan ti dakas ang mapasamak. Nakapasyar ka man iha. Tito Amado, adda ka din ni Tita Caridad? At dahil sa lanami, maditirik na na. Ha? Kaya't mo ka ditay nakayaban, nga uray maditirik na na? Kuha, Tito, saan langan? Pasensya ka langan, Misty. Amangan nga minukumaro tirik-rik na na, no ipilit na ti makisarita kan ka. Okay lang, Tito. Agpakadak nga rudan, Tito Amado. Baliwak to na angin ti umay. Sige, mapana ko na. Diyak makaid na. Kaslakar-karwa nagdanaga. Gapoy ti kinasaya at ngay pakpakita ita ni Misty. Nairuama ka no dasan na kayat ni Misty. Ket ipakita na latan ti aramid na. Ngamita, kaslawan na niya man tinapasamak ni Jebalay da Panyero Amado idikalman. Imposible matadinan kayat ni Albert. Iso abali wala tinaamuan na nga agayat ni Albert kanilay ka. Jackpot yun daytan. Ang mga nodakit dimot sa bali a plano na. Kat dayta tinasken ama amuak. Tap na masakbayak ti amin. Ang mga ngamin no nilay ka ti agbanag adakas iti anyaman a plano ni Misty. Sa bali ti agparparik na kanya. Iswar kasayaatan no awagak ni Panyero Amado. Ket ibagakkan ko na ti atap ko a posible a plan-planwan ni Misty. Papa, anya ti naramid dito ni Misty? Ni mamam ko matigagara na. Ngem madi matirik na ni mamam. Kinapudno na. Adala ang ijay sa ladami. Mabaling ko kada kasarita ni mama. Apay ka dinasaan, iho. Nga mamukunuan niya ti ibaganakan ka. Sigurado nga ibaganakan ka at inakayat nilay ka nga armam. Papa. Amang ano nakarkaro nga agsubang kayo. Dahil tamat nga rin pang pananutan.
Ngamjak nga balin abay bayan latan ni mama. Ang mga nanya pa iti mapasamak kan kuana. Di kagda nag-iho, tajak baybayan ni mamam. Kat siya kung ti mangibagbagakan ka, kabisado ko ni mamam. Agpampamarang laang dayjay. Tingamin kayat na, kat iso ti matulok. Iso nga aramatan na payan ti salunat na, tapno matong palaeng ti kayat na. Napudot ti ulo ma. Apay ka di, Misty. Nagsubang kayo ka di kan ni Sir Fausto? Saan? Tinapod nun na. Tinumpal ko ti aming abalakad mo. Nasaya, tipan na kilangan ko, kini papa. Apay nga rod akas na tijar mo ita? Agpupudot ak tadyak nakasarita ni Tita Caridad. Ha? Nangkapuak iji balay da Tita Caridad. Ngamjak nakasarita. Anya? Apay? Anya tinaramid mo ijay? Kaya't ko kumaaran taon nilay ka. Iso na lang ang tadyak nakita. Impambar ko kini Tito Amado ani Tita Caridad tigagarak. Nga masakit ka no, iso adyak nakasao. Anya? Day tatag pa iso. Iso ang masurunak. Relax laang, Misty. Tano agpailuyos ka iti pungtot mo. Uray po utam ti bagakin ka. Nakarkaro asaan ka ama kapagpanunot iti kasayaatan nga aramidan. Binilin ko nilay ka itay, senyor. Amkak ngamin nga amangan niya ti mapasama. Simang, Am mo kon ni Senyorita Misty. Amok no anya ti kabailan ng aramidan. Amok no anya ti kapasidad na. Ay narigatan. Amangan no kalakit di manen nga garamid iti saan anasayaat kontra kanilay ka. amo ka saan na amaramit yan yaman na plano na. Ngamin, adda dito'y balay. Ha? Kan maysa, adda ni Albert dito ay. Di nalakit dito lok ang makaaramid iti saan anasayaat ni Misty. Nang runa no nilay katipagpanggapan na pagaramidan iti dakas. Sa bagay madkit di Sana bale, saan tayo abaybayan nilay ka, Simang? Ha? Senyor, madamag ko man laeng. Anya dayta? Apay akas talauna yan, ti panangisakit yo kan nilay ka. Ha? Apay nga uray ison ti rason no apay anapalalot ti pungtot ni senyora. Kat isakit yo latan nilay ka. Sana nanas ka na damagam kanyak dayta, Simang. Ngamin, patsa kamadmadlaw mo maten no apay. Nasingad kan ka ni Albert. Kinapudno na. Mas ibilang nakapay nga ina ngam ni Caridad. Iso ang mamatiak nga mumunti makagapo. Mabitla nga, adawag ko. Panawan ka pa'y, Simang. Punagtupay kat, Panyero. Sa baling amin at talaga tinagparik na kanyak kat. Sa baling amin tijar ni Misty. Nakasingsingpat. Iso ang madanagan na. Awan magkititidagas ngay naramit na dito ay Panyero. Di Caridad, di ko na nakasarita na. Ngam, madimot nga mintirik na ti asawa kay suwadi na nakasarita. Ay, kastagayam. Kapag nagsanay ka, Panyero. Kas lang amin jackpot yan ani Caridad ti ginagara na dita. Anya? Amkak nga mga ano nilay ka kumati ginagara na. Ngam di nala nakita. Ket saan la nakaaramid iti madi. Pasikati mo na ang nakasarita na. Panyero. Kasta ti agparparik na kanyak, Panyero. Panyero, panagkunakad sa tabas nakad nga ni Misty. Uray kaskasan o, di magkalit ipoder mo ni Misty. Amado. Imposible matngawan apulos ti panurusuro manay kulay ti puso kan panunod na. Oh. Ken sana rumba ngay padlaw mo ngay matayon direk nam ken kuana. Tama nga no dahi tatag balin na rason. Tapno kumaro amang tan iti parikot. Ala. Ikaguma ka ramid ang tigas ta, Panyero. Barang no maurnos tumit laang ti amin.
O anya, kumusta ang tirik na? Jaklat na makaig na. Naskan ang maipatungpal ko ti kayat ko ang mapasamak. Lapdam ti bagim Tano pa iluyos ka iti pudot ti ulong. Nakarkaron adi mo maaramid ti kayat mo. Ha? Mamati ka kanyak, misni. Narigrigat no agdarasudos ka. Si kanto ti matudingan. Nakarkaron adi mo magunod dagiti kayat mo. Amok akasuron mo ti mapagbagaan, misti. Kabisado kung ti ugalim. Ngam agyamanak. Taore kas kasano. Kit dumngag ka kanyak. Si kalaangan ti pagtaltal kakdan. Takinapod nun. Uray ti mismo nga amak. Awanan ti panagtalag ko ken kuana. Anya? Dayta ti agpayso. Agyamanak no kasta. Kit kas itinaikarikken ka. Jak to agbaliw. Kanayon nga daak iti sibay mo. Kit aramidag ti amin akayat mo. Basta masiguradok adi mo pa kay sagmakan. Nakasagana amang ipatungpat. Imay dito ni Misty. Ngam di mo imbagbaga kanya. Kasano asingahan ka, kat kunam ama ditirik nam. Isungarod ngayon baga ka ni Misty. Anya ka baton? Imbagam kumalata kanya? Kasanon no napatag tigagara kanyak ni Misty? No napatag tigagara na kan ka, impilit na kumati makisarita kan ka. Anya? Ngam saan mat? Tapaman na naibaga kan kwa na masakit ka, nagpakada na dagos. Oray pay, rumbang ko mga imbagam kanyak tiyo umay na. Iti kasta, rimwarak dito'y saledta. Ala, pasensya kan, kamalik day jay. Alaga kang malim, agpakalain kang amin. Kalidad. Talaga apag kay saandak. Kasla awanin apulos ti karbangak diti balay. Kasla dakdakkel paikit din ti karbangan day jay alay ka ababaunan. Ngam iti siyak nga amo na. Saan nga iti kasta, Karidad? Di ka nagrason. Taurayan niya ti ibagbagam. Talaga akas ta ti mapaspasamak. Sana ka mag-akas ka na kayo. Tapno jakit din masirok no anya ti mapaspasamak. Sana ka tandaan dayta. Nana, remor samot ni Albert? Wen nga rod, ang amangan no agsublimot laang dayjay. At dala siguro napatag nga aramidan na. Nana? Di ka madanagan. Adamot ni senyor. Saan na taabaybay anday jay? Saan na ka madanagan, Nana? Amoy mo't siguro ang nakasagana kiti anyaman na mapasama. Laika? Naikawak la siguro. Tadyak na siputan arinwar ni Albert. Alakit din. Ti trabaho tati asikaswenta. Abangan no addan tumanen makunan ni Senyora Caridad. Anya jay ko nam, Misty? Kasla kayat ko ti agbakasyon dito opisina. Tapno maasikasok ti kayat ko nga aramidan. No aramidam dayta. Nadnadlaw ton at talagang adda sa baling aramidan. Ha? Tandaanam. Agsipsipot ni Sir Fausto. Daytoy itan tirigat na. Diyak maipamaysa nga aramidan ti kayat ko. Gaputad ta ti negosyo anaskan nga asikaswak. Bidot dayta ka panunutam, Misty. Anya ti kayat mo asawan? Maaramid mo latta ti amin na kayat mo. Tadakmit ang mga sikaso iti negosyo yo. Ngamkit di, saan ka nga agbakasyon? Tanong maamuan ni Sir Fausto ang nagbakasyon ka. Sigurado nga agatap dayjay. Ha? Uwan nga agpaisoan niya. Aramidem laang ti kayat mo. Tasyak ti makaamo iti negosyo yo. Basta no agdamag kanyak ni Sir Fausto, no apay nga awan ka. May salaan ko mati irason ta. Aday na si kaso man napatigabanag. Ama ipapan iti negosyo yo. Tapno saan ama bisto akal kaluban ka. Sige. Mayatak iti dayta. O manugo takdan.
Kasta nga rod ti rason ko tunggal agdamag ni Papa. Kasayaatan. Ken pangaasin. Laglagi pam akanayon tibilin ko. Di ka agpailoyos iti pungtot mo. Tapno saan ka nga agbidot iti aramidan. Naimbag matag may saka dito ya. Buisit ka. Senyora, Amom ka di asikati poon amin dagito ya mapaspasamak ita iti pamilyag. Ha? Ha? Buisit ka, babae? senyora, noon yaman tinaramid ko. Pakawanandak ko ma. Pakawanan taropam. Ipagat-pagat kan tupay tapno addagong kunap. Di ka man agpamarang ako namlan sigati kasing putan? Like ah? Tamukon tiburit mo. Buisit ka. Amok matat no anya ti agpaiso. Ginargarim jay anak ko. Senyora, Ngam saan ka ngagbaliki? Siyak ti agbalin na tubang. No ti amom kat nagbalikan na. Saan pa na? Ngamin, si bibiyagak paya. Aking gangagang angsak. Jak lakit ti itulog, asika ti pagtinagan ti anak ko. Asino ka kumamot ngay? Ha? Saan nagaputa nakadalkan? Kat ko namon na maibagay ka, iti anak ko! saan ko nga alalmanan da ita? Saan kan nga agrason? Taamangan, no dardarak iti tungpa, day taropam! Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.